Oh, waw. Hynny rwy'n gael cyntaf. Croeso i'r stream. Realistically, croeso pobl sy'n gwachio fi, cos... Absolutely neb yn gwachio fi. Dyma fi, nôl ar Gran Turismo 4. Ah, gola yma. Dwi'n mynd i bod yn hyn. Oh! Whoa! Whoa! What the hell? Ooh, be hwnna. Yeah. Chevy. Okay. Down you go. Straight into it. Straight into it, aka, which we just knew. Knew it. Syth i fewn. Iawn. Yn y stream dwytha, nes i manage gael B license. Dyn hwn yn mynd i beth eisiau gwybod. Dwi wedi gwneud 0.8%. A-spec, dwi'n mynd allu A-spec point. Um, so, win ratio fi 100%. So, Nes i ennill car yma. Dwi'n ennill y ddau car yma. Di pwyso hwn. Dwi'n mynd am y lwpo. Dwi'n mynd am hwn. So mae gynna fi super broken car fi fanna. Iawn, plan heddiw. Dim mynd i fyma. Actually, de, dwi wedi clywed mae wing mechanic yn broken yn y gem yma. So, ww, dwi am i wing yn efo. Mae oil change yn gwahaniaeth. So dwi'n mynd ambell ras front wheel drive a wedyn dwi am wneud A-license. Whoa, new course. Pam. I'll take that. No, front wheel drive. Lle dwi'n mynd? Italia! A bar. Okay, got 4 horsepower hwnna. Engine. Whoa! Yeah. Chip. Chip there. Stage 1. Lle mae'n ddigon wedyn? Mae'n mynd efo 108, oce. Yeah. Okay, front wheel drive, let's go. Let's use some... Lle Oh my god, dwi'n mynd? Done. Front wheel drive challenge. Let's go. Fi eisiau gael geidio. Mae'n i geidio faint o... Um... Cawn i chwalu pob. Dau mi gan. 6, Mirage, Cyber... Huh? TV. Standing start. Neu, fydd yn mic lawr. O, oh, oce. Okay. Bach yn slo. Ond dwi'n gobeithio gai nhw ar y gorneli. Oh my god, caru slo. Hwn oedd un o tech sgorau fi'n Gran Turismo 2. Eight seconds. Okay, granted, mae hyn yn very, very underwhelming. O, oh, dwi ddim yn gofio, dwi eisiau traction control off. Dwi'n hyd yn oed yn agos i hwnna. 14 seconds. Car ma mor shit hyn. Classic i fod. A dwi wedi spoiler iddo fo. Pam dwi ddim yn... Oh my god. Pam dwi'n cynt? Oh my god. O'n i'n gwybod sy'n slygio ar y stretch. Ond o'n i'n meddwl sy'n dal nhw fyny ar y gorneli. Ah. O, oh, dwi eisiau music off hefyd. Cofio fi'n cael yn DMCA o. Meddwl beth hynna ddo. Iawn, mi fydd y car ma'n winner. Bydd y car ma'n massive winner. Anghofio fod hwn. Wel, na fo, mae 100% winning record wedi mynd. Dwi'n gael lunch heb. Yeah. Typewriter. Gall yn, yn y thyn ei hun. Okay. Please do gwneud beth yma. Fe, dwi'n mynd i gwerthu'r lwp yma. The European event. Oh my god, beth hwnna? 1,000 miles. Okay, okay. Oh my gosh, lle mae'r stwff yma yma? Iawn, na i jyst neud A-license ta. O ie, to hein. Dwi'm yn give a shit heddiw. Balls. Get through them. Digon hawdd. Ah, I'm eisiau dim ar Digon hawdd. Easy. FT. Oh my god! Ddim eisiau troi, just troi! Digon da. Digon da, just... Dwi'n gwybod ti'n cael well ceir. Os all gold and all silver, so be? Move on. Move on. Bydd engine. Ah! Perfect. Schumacher-esque. Silver, though. Da. Dwi'n mynd yn weird. Too much. Ah! Yr amount o understeer sy'n gem ma. Sut dwi'n rhaid driving aids am? Allai mynd... Oh. Allai mynd lawr i. Ar y mountain. Oh, sut like diving heads off? Dive. Ah, yeah. Too much. Ah, F off! Fucking hell. Lift i fod. A dwi'n... Wow! Oh my god! Wow. Watch. Replay. A gold medal fi. Oh, sbia. Perffaith, perffaith. Dim gwell. Dim byncyn gwell. Ie, yeah, nesa. Oh. 130R mewn Subaru Legacy. O, oce, dwi ddim yn F1 car. Neu, cadw fo third. Ie. O, sa'n agos ni? Silver. Nesa. Lap cover. The Madmen. Okay. So yn gwatcha fi, allwch chi ddweud, os di'r... Os di bod dim yn edrych yn iawn, bydd edrych yn washed out. Oh my god. Oh my god! Mae cefn yn really, really twitchy. So, ti fatha fi'n ffwcio gongol i fyny. To overcompensate yn ôl. Mae yna mod ar y hwn, PS2 fi. Lle dwi'n gallu eisiau sensitive triggers. Gynna fi hynna. Ah! Dwi'n licio am y tests Gran Turismo ydi. Os ti'n ffeilio, ti'n ffeilio. Fatha... So fe ma, dwi'n methu just gorffan lap i gael dysgu'r lap. Just ti'n ffeilio. Ma. Neu beth yn wrong o'n, ti'n Emrys, oedd hynna'n effing shit. How dare you call yourself a driver? Fail. Just brands all over. Okay. Stick a bronze on one. Ww, ti'n bod angen neud? Dwi'n angen music off ynddo. Ah, keep off! Dwi'n angen neud y cerddoriaeth i ffwrdd. Fydda i fewn trwbl. Mae'n cael dewis cynnion. O'n i'n cael dewis y cynnion. You course registration. Cyrraedd off though. Neu fydd e'n jail. Iawn, gyda ni fama. Complex corners, intermediate one. Let's go! Easy. Easy. Hwnna fath o fail, ie. Wel, oedd hwnna'n embarrassing. Dim ots though. Pass a pass. Pass a pass. So... Ai nôl i hyn. Ai nôl i hyn. Sgyn neb yr hawl judge fi. Nordschleife. Ah! Easy. gwybod y Nordschleife fatha back of my hand. Lawr boy. Hanner... Oes, mae gyda fi hen... Dod nôl o. Dod nôl o. Mae'n ti dweud i nôl i hyn i gyd. Gyd geg. Okay. Bastard X8. Let's go. Mae'n twtio y gem ma. Pam eisiau slofio lawr hwnna? Dwi'n watch am rest, just... Watch. Nesa. Let's go. Unig issues gyda fi. Ah, hwn di hwn de. Iawn, mae hwnna'n anodd. Beth dweud fan'na do? Do, beth dweud fan'na. God, no! Oh my god, gymryd ar ôl nhw! Controls mor chi. Os na dda controls yn setting roedd i newid o ie. Dim ffaith dwi'n shit dio. Suzuka. Dwi'n gwybod bod yn Suzuka. Fuck nas, Type R. VTEC, let's go! VTEC power! That's how you do that line, don't at me. Easy. Easy. Swn i'n gallu cael hwnna'n gold. Hell. Dwi'n gallu cael hwnna'n gold. No problem. So. Ooh. Tire cost. Pa beast dwi'n cael? Honda Integrale. Problem ydy, y track yma, dwi wedi bod yn chwarae efo fatha iRacing a F1 games. Efo ceir fatha efo lot o downforce a felly. A wan, dwi'n gorfod dreifio rhwng lle mewn shitbox. That's the line, don't that... Oh my god, beth di racing line fi? Ticio. Short shiftio. Dwi'n mynd i short shiftio yna fan. Gwybod. ni'n gwybod, ni'n gwybod, ni'n gwybod. God, professional. Shot shiftio. When in doubt, short shift your way out. Iawn, paid bod yn cocio a just... Oedd o'n awesome, Emrys. Sut ti ddysgu hynna mor fast? Hwn yn beth dwi'n strygon yn F1. Slo fel a, dwi'n mynd i fewn i hwn. Fel hyn. Stretch. Dim fel a. Dim fel a ti'n dweud o. Iawn, mae hwn yn flat out yn F1 car. Dod yn flat out mewn Honda. Ah! Na, fuck it ddim. Integral, integral. Bod ni'n teis bumper o. Cos awesome driving fi. Nes i... Ddim. Oh my god! Mae gold hwnna'n hollol doable i fi. Hollol doable. They're not. Big brain fi ydy roi nôl i rei yma os dwi'n cael cash. Dirt driving. Ti'n be? Bread and butter fi. Bread and butter fi. Fuck hell. Fe ma nes i neud, fe ma nes i fatha neud enw fi. Mewn dirt game, mewn rally games. Fail! Watch out. Oh my god, there is. More touchy. Just efo neud. Bow, bow, bow. Siwm gorfod y controls fel i ddim yn neud o mor sensitive. Oh, Subaru. Bread and butter fi. Fuck it. Take it. I'll take it. I'll take it. Rhaid fi wneud rhywbeth amdan... Rhaid fi wneud rhywbeth amdan... Attraction control. Hey. Blind corners. No. So Skyline. R32. Mae'n yn better fi. O'n i'n go wal na. O'n i'n go wal na, eisiau sydd dwi ddim yn mynd i drai. Bam, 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 bam. Pam dwi'n strygl hwn? Hwn yn trac dwi wedi gwneud ers degawda. Easy. Next, please. Good. O, iawn. Hawdd. Ti. Let's go. That's the line. Don't at me. Oh my god, Emrys, ti di bod yn nos life ar y blaen? Na, just, just yn da. Just gallu cael bron first time. So. Beth ti'n cael? Gweithio fydd y test yma'n challenge i fi, wan. Yn Mazda 6 fi. Dwi eisiau bob dim dwi wedi dysgu yn A-license test fi. I profi... Dwi'n gwybod beth i wneud. Mae Mazda 6, ain't gonna lie, yn nice piece of machinery. Mae o'n... Track day performance for the price of... Oh my god, egg. Oh my god. That's the line for that. Dwi'n cheesio gongol yma yn tŵ. Dim yn fama. Ti'n gwybod, fi'n liftio yn diwedd. Ni'n mor confident. Fi liftio reit yn diwedd o fanna. Dim cos o'n i'n meddwl wedi gorffen. Good. Okay. Faint mwy sy'n na? Graduation test, let's go. Easy. Go on RX-7. Bread and butter. Dwi wedi bod yn... Dwi'n byw ar y noise lifer. Virtually. Dwi'n graduate o shit, that shit. Ah! When in doubt, short gear out. A ddod yn res. Y jipio. Believe in yourself. Dod troed yn lawr. God, na na na, fuck off! Dwi'n meddwl, mae gear changes chdi mor crisp. Years of practice. Sut ti ddim ffilio hwnna? Mae'n pa ger ti fod wan? Ie. Yeah. Hollol. Pass a pass. Pass is a pass. Yeah. So it's gael bronze car. Be di bronze car? Aroswch efo fi i gwybod pa car dwi'n cael. Screenshot that. Screenshot that. Ffwc, hwnna. Yay! What the hell? Mae'n mwy powerful o hwnna. Front wheel drive. Trash. Ah, dwi'n gwybod dim pres amdano fo. What? Eisiau ennill efo hwn ddo. Torque hwnna'n 71. Yeah. Torque hwn. Be allai wneud? Ooh, okay. Okay. Lle fi fighting chance efo hwn? Oce. O, eisiau traction control off, don! Ah! Fuck you! Pedwar lap? Oh my god. God, the best. Ah, dwi'n nhw cwffio gilydd yn topio yna. Oh my god! Traction controller off. Caravan fucking dog shit. Ti fucking ddim, fuck off! Ti fucking ddim, ie? Yeah? Oh my god, Gavin! Diolch. Llwte, llwte, llwte. Oh my god, mae car yn shit. Yes, we put some turbo on. We could just slap a turbo. Dwi'n well chance ennill hwnna yn byd arall, oes? Iawn, be gen i wneud y shitbox yma hwn? Just lack of power. Just nitrous nhw. A hynna dwi actually just... Best bang for my buck. Oh, shit. Turbo. Dwi ddim byd i werthu. Allan, Be? Fuck it. Cheesio fo, cheesio fo. 3 munud. Dim off. No driving heads. Oh, the attack. Oh my god, dwi'n dros... Fucking hell! Pam dwi'n mor... Ai... Fuck you. Saith lap hwn. Oh my god. Ah, bastards, fucking hell. Yes! Good overtake. O, oh, mae fatha beast gwahanol heb driving heads. Unleasho power ma. Dwi'n mynd y thing weird o, lle mae'n snapio. Y byd o'r ffaith sgipio gongol yma. I've got this. Easy. Easy peasy. Weird, the music. Ain't gonna lie. Ddim wedi wario hwnna fan. Safio hwnna. Dwi'n meddwl bod car yma digon da wan. Dwi'n gwybod y track ma reit dda. No, dwi. Dwi'n tynnu hyn yn ôl on. Insane move on the inside yma. O, sy'n gyda lap ti. Legit racing manoeuvre yn fanna. Dwi'n pwysio fi. Ah! Ah! No! Beth mae'n gadw fi cheatio? Stad! Pam di cheatio ddim yn gweithio? Okay, learn experience. Mae'n learning experience. That's my proudest moment. Ond, mae wedi gwneud fi meddwl yn beth. Naci! Ni fi syniad. Nitro! Okay. Okay, let's see. Dwi'm yn cofio yn Gran Turismo 5 a 6 ti'n gallu, dwi'm yn cofio ti'n gallu hwn i newid potency, potency y nitro. Yes! Tri lapio. Ti'n cofio. Strap yourself in. Let's fucking go. Move, bitch! Get out the way! Fucking NATO! Yes, yeah! Yna ddim. Easy win. Mynd. Bang! NATO! Easy. Hi'n dal i fynd, cos mae'n shit. Woo! Yes! Fucking boys, man. One to go. Yr unig peth dwi'n poeni am yr un yma ydy... Um, mae o'n... Um, subtraction, oes? Oh, out of... Out of... Sbio? Oh my god, there. Legit move. Okay, di'r car ma ddim yn licio nitro yn second gear. Hwnna'n beth handi wybod. Dyd y gongol yna. Bring it home. Bring it home. Easy. Easy driving. 76? 82. Don't know. Nice. Car? O, di car do? Oce, a mae'n ennill yr... Beth yn cael. Oce. Okay. You have my interest. Beth ydi ond dwi di fatha sincio pres fewn i'r shit yma do. weight. Power to weight ratio. Bach gwell, de. Ydw i'n commitio hwnna? A hwn yn pêl shit, e. One. Beth di hwn do? FR, fel e. Da'n byd i fi. Da'n byd i fi, li. Dwi angen hwn. Oce. Okay. Gwerthu hwn. 1.3%. Dy be? Dwi'n hyn yn episod llai, dwi'n meddwl. Dwi'n am wneud exam yr episod. Fuck off! Oh. Ia, un test yr episod. A wedyn... Mae'n ti'n cael sy'n gwerthu hwnna? Gwerthu hwnna. Challenge. 10,000 gael. Hwnna. Ah, Iawn. Croeso sôn yn gwachad. Shout out to the lurkers. 1.3%. A da ni ar dilations. Getting there. Getting. Oh, safio fo. Call it quit. Nice short stream hynna. Effing boeth. Effing boeth. Watch nôl yr VODs, diolch yn fawr. A welai chi tro nesaf.